Niriganwa risozera amahiganwa yabaye menshi mu ntara hamwe n'uburere bune butandukanye. Nk'uko mubize nyiricyubahiro umukuru w'icacu yarayimirije ibintu bita détection des talents, avuga ati muhere mu makomine, mugende mu maprovince, hanyuma mushike mu burere, hanyuma turondere abanonotsi. Twebwe ako kamo twarakumvise n'igihe atari bwakavuge, twebwe twari twagatanguye. Atletisme y'iwacu iva mu makomine akagenda mu ntara, hanyuma akagenda mu burere butandukanye, hanyuma igaca ishika kuri urugero rwa championnat national. Uyu munsi rero iri higanwa n'ibisozera ayo mahiganwa yahereye mu ntara akagenda mu burere, hanyuma ababaye abambere mu ntara no mu burere akaba ari bo uyu munsi bahuriye ngaho. Uyu munsi rero yari championnat national de cross country, championnat du monde ya cross country, hakaba na championnat du monde sur piste. Rero iki ni igice ca mbere ca atletisme duhejeje gutunganya. Abuza kubona uyu munsi uwa mbere azoba abaye champion ou championne nationale wa cross country saison 2023. Rero niteka ntangere kuri jewe kubona twarashoboye gutungana ayo mahiganwa kuva mu ntara gushika ngaha uyu munsi. Mwabonye ingene vyagenze, abana b'abigeme b'abakade, abana b'abahungu b'abakade, abajunior b'abakobwa n'abahungu, n'abasenior b'abahungu n'abakobwa, mwabonye ingene babigenjeje. Irindi higanwa rizokurikira rijanye n'ibi ni higanwa rya cross country rya championnat du monde rizobera muri Australie itariki 18 z'uku kwezi nyene. Twebwe muri ayo mahiganwa mu Burundi dufise ikibanza ca gatanu mu isi. Rero tuzoja muri ayo mahiganwa kugira ngo ico kibanza tukibungabunge, bakidukomeko canke tugiteze imbere tuje kuba abakane canke abagatatu. Muri ayo mahiganwa nyene hariho akabirya Francine Niyonsaba yawe nyene azogitaba ayo mahiganwa yo muri Australie, kandi ukaba uzobaye ubwa mbere agenda muri championnat du monde ya cross country. Mumuzi cane kuri piste, tukibaza yuko nawe nyene azokwigenza neza ndetse ngirakaronka n'ikibanza kizomuhesha iteka natwe tukabironka. Ayandi mahiganwa twimirije muri uyu mwaka nyene hariho les Jeux africains zizobera a Accra, bikazoba mu kwezi k'umunani. Les Jeux africains navyo sinoza kubivuga, nibaza ko le secrétaire général du Seno azoronka umwanya wo kubitubwira ingene bizoba biriko biratunganywa hamwe n'ubushikiranganje. Irindi higanwa twimirije muri uyu mwaka nyene ni higanwa rya championnat du monde en pleine donc sur piste, bikazobera muri Budapest en Hongrie. Navyo nyene bikazoba mu kwezi kwezi k'umunani. Ayo niyo mahiganwa rero novuga ko makomeye tuzojamwo muri uyu mwaka. Rero ntarandiriye, nagomba nshimira abantu bose batumye urubanza ruba, mpereye mu ntara, mpereye mu maprovince no mu burere butandukanye. Hama nshimire cyane uyu munsi ubushikiranganje bwo kwivuna basi n'ababuze kugamba wo imisi yose uko tubasavye iki kibanza bama bakidutiza kugira ngo tugirire ko iri higanwa. Amahiganwa ya cross country kugira ngo uyarorere biragoye. Iyi ntuze y'ipiste ni piste novuga ideal, kuko urashobora kubona abanonotsi bakagenda bakagaruka ukabona katari gake. Nayo handi mu cross country yandi wabona umwanya mutoya cyane kubera bazunguruka akarere gakomeye. Rero nkabashimira cyane kubona baradutijije ikibanza. Abandi ndoshimira cyane n'abo bantu bose mwabonye batunganije rino higanwa kugira ngo bigende neza. Ntibagiye wahuje mwabonye ivyikora. Amahiganwa nk'aya rero kugira ngo yatunganye neza bisaba ibintu byinshi, bisaba abantu bagufata mu mugongo. Rero ndabashimiye cyane bose, haba komite technique,
haba les jaronnera ari abandi mutabonye bari hirya bereka abantu iyo baja baza baraha amazi bababitaya eka namwe mwese mwaje kudufasha kuri runo rubanza kugira ngo tudutambe twirorera ndabasabe mwikomera amashi. Hariho umushitsi nagomba kubereka ejo bundi igihe twagira 11 km de Bujumbura Rwanda mu Batama hariho wabaye wa mbere agenda mu munsi yaje kudufata mu mugongo yitwa Ntawiratsa Redempteur ahaguruke mu Murambi mukomera amashi. Uri we yabaye wa mbere mu Batama ngira association de veterans mwamubonye nimwagira amahiganwa muzomuhamagare abaje mwese. Hanyuma abanonotsi namwe nk'uko twamategeko turabivuga mwiruka mwiruka ibyo kwiruka birahera mugabo mukamenya yuko kazoza kanyu kazova mu mashuri cyane cyane. Nibyo umunonotsi arashobora gushika aho yitunga mugabo amashuri no kuyabandanya mwiga murakoze tugira amahoro.